Nk'utaq jun tumin chiru Alonso. Mo na nasnaw Nk'utaq chiru tumin chiru Alonso. Haru ruin Alonso. Haru ruin. 20 quetzales. Ah, 20. Ah, va. Nasnaw Alonso haru ra. ¿Tiene? 5 quetzales. 5. Pa, nganaw ro. Pagkani no chingate. Nasnaw ro chan. ¿Tiene? 100 barras. Ah, 100. Ah, la gente. Ah, 100 quetzales. Haru con aku Alonso. Haru con aku. Ini record sudah rup kuah. Paharu con rup? Dia nak kuah nak. 15 años. 15 años. 15. 15 años con aku lat. Record. ساقف تولبخ أنجيت اقتناع على النورد. Aha. ساقف تولب أربد. Kamas te kalan kat. Jalali. Ibang Kamilak Norte. el norte. Qué nice. Nice. Ah. Lancha con aku itu namba Alonso. Ah, sí. Bueno, Sí, Tumuch. No. Mestaglat qatumin bos. Mestaglat qatumin. ما في لا ما كان قلت ناتا السلولار كمان إيه Maka ما السلولار se quedad con atumin porque en Katkanjalak ba Alonso. Ah, sí, Kamilak Que qué tauraba porque en Katkanjalak ya.